suan piuna ruanna bammei pang khou, charuangc la khou, charuangc la khou, kalumlou kummei kahawmei, synagogue khou bam dai lungc nimei, charuangc la khou, khumngai bam khou, biakdanv dinhmei nunc rui kadau chamei lana, amapui nunc kai khou tei asut tu the. Tiki kaniw lu khou, tiki kaniw rui, kaniw tuang ravsuai hei asangna suai e. Kaniw lu khou kailou nimei latzan hei aniu diang puni. Ai rui nangniw khou kachang karina sa tuang e. Mi nang khou khou phaylou bammei pang khou, mi lungcsimei maipui tuang hei gay liang the. Kachai nai chamloumei pu le. Tiki nang samei lam tei ten thang na khang da. Lungc gay si kiu pui tuang kat le, maipui tuang kat le, samei twmei angai da. Paisa peyna loumei re, katina loumei ta. Paisa peyna loumei re, katina loumei ta. Tabui, zang, pa khat loumei re, pa phey kung arui dai cho, dinc pou dinc thanlou o. Kalam thu, baanvmei guay thu, liap naina nai khou rui tii tuang de. Tiki mi maipui e thu, kalam lungcsi khou naimei kaguayna, kakhang ning khou tuang kapumna, mi lan khou khou tei phayloulou the. Mi maipui tei lungning dai di e. Lupa ruhna nai khou lupa khat katloumei tei gay hei na. Karana khang ning na, Ravguangc rui katina sini tiiloumei khou tei, Ravguangc khang tii han datmei di kai cho. Charynmei ramzian ding e, kakhou ramh nai tuang mak tuang kasing chaklou makna, kakhou naimei guay, kakhou naimei guay tei Ravguangc khang kanloumei ta ngak sakna, lat sa dau ta khang thay dam khe. Ravguangc ta kachang karina nzianmei guay thu, latdanv guay tei piu tui tik thing ngam puni. Khui, asei khang thu, kazam dinc ndauhmei ta duan hei, mi khou rui guaylou the.